Dimapur, Nagaland ahoi pen kachekoi not Nahorlangso Rong Karbi Arong along Than Rongker karkli pon. Sonsi song throk atum chingrumsi ahoi adui along Karbi arong thirthip donangji pu matha dam parsik ponsi Rong Karbi pu seng ponlo. Anparta rong rup kepathirthipji pen kedo longji aphan pura karkli kaphejo mate Than Rongker karkli pon. Lasonsi Deopani athan, Dhansiri athan, Nahorlangso athan, Langsangti athan, Inghanlangso athan anparta arnam pharo aphan hirjume chohang pon. Adunthu Karbi Aron Barim karkli amei ahin pen meiphu patirpi pon Kurusar amen Jonasing Teron, Hemai Rongphar, Khoya Tokbi, Vinod Ingti Kathar, GB Rajen Rongpi Kurusar, SGB Chandra Rongpi, Atoyani Bidisar, Dhonsing Teron pen kethan pon atengke, langthe langpong vomut vokan alam adui heihui anta mesen pusi than pon. Dak Nagaland kedai a-border area along netum chingrumpet pen netum dak longle kadokholi pu aphansi netum kadokave, chingrumpet pensi netum dak dokholpo. Karbi arong, arong amen ta ir ta irdetlo, Rong Karbi, Karbi arong. Dimapur kedai, Lahorian. Nahorlangso. Nahorlangso. Pusi nelitum amen, rong amen ta seng ik-etlo. Irlo. Lapen koson keklem kedamji ma ke pini ta than thili karkli ta padolo. Jakong horang arnam pen ta chohanglo. Lapen ke akethe keding mandapam pen birta chukuri bomlo, ama latum abangke pini hala CM mandapam pen phone contact bomlo, CM abang apor avedet. Lapen dak local MAC mata apor ave. Nangchetongdun un-elo pusi alangtum aphan contact chekurilo he. Latum jongsi do asonte aphanso si nelitum ajakong ke ingtang thu muchoji apotlo. Nakanara kedai alanglitum non song kachari akethe keding atum lapen pini bangso Karbi rongsopi along Nahorlangso along alanglitum kepahemphu ponji pu patirpi karjap pon. Dera sangho lapen Bey sangho akethe keding lapen dak kethe kethe keri atum an alangtum laso along kacharap chetudun. Lasi nangtum pini lam birta atum laso along nangkomri, neli ahin pen tame neli kurusar ahin Karbi Aron Barim Karkli Amei ameiphu pen suri suri kardom pajirlo. Lasi ahoklo don atum, neli pini ladak an, nangkarapdun long laso abangke arnam arni pen. Alangtum dak tame laso longle, ilitum dak Karbi alongri along laso Nakanara kedai along tame Karbi akhei Karbi amahang ta itum klangdunde nangji pu. Laso arnam karkli. Than thili chepepe kepame pon pu neliphan dak kurusar pen nanghok-si alangtum pu Kramsa sangho atum neliphan nanghumrilo. Si pini laso along kahumri pen nelitum laso athan karkli pon dak son throk asi karkli pon do. Kechengsi abangke Deopani athan, aput ari mesen, laso pen aphi Dhansiri ta aput ari si nelitum pi, lata eka aput ari kachingtum mepik. Jiji pathiklo, lapen laso atengsi la tovar amokha tame, pathik ponlo. La plotting kejoi aphan, lapen mo aphi arrangement keme aphan, rong rup kabuche, lapen dak tu market shed pipine ta dolo, school aphan provision, lang aphan, medical aphan, lapen field dolo, lapen Angton along le total bak dei. Dak 3000 bak dokok ta thek. Above do, do exact nelitum ta pule pun pelang he. Ta 3000 bak do nangji tu kelang ateng tangte hedi, la physical, area kelang ateng te. Non mane labangso alongle Hemphu ma ilo ne ni ke. Alongle Hemphu puke. Ahok alam ethan anta Karbi Anglong ke Karbi atum si longle Hemphu lo. Ini ke bang kethan bajo belan neli ta exact ke chinine he. Sitame bisikoi dak ilitum kenangsot abang ke lalo itum border area mo pen ajak atum ta pulo. Lapen ilitum dak Arleng atum mane ilitum keteng na, keteng thip ne ya kenangsot abang ke lahelo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.